Haha! Dobrze wiem, że przyciągnął cię kontrowersyjny i prowokacyjny tytuł tego filmu. Powiedzcie mi teraz, albo nie, nie mówcie. Sami sobie odpowiedzcie w duszy, z czym kojarzy wam się słowo spuścić się. Już ja dobrze wiem, erosomany. A co takiego znaczyło w języku staropolskim, a nadal znaczy w śląskigotce? Otóż powiedzieć komuś, że można się na niego spuścić, że idzie się na niego spuścić, znaczyli tylko to, że można na kimś polegać, że jest godny zaufania. Takie sformułowanie było czymś najnormalniejszym w języku staropolskim, przechowało się w gotce śląskiej, chociaż jest już raczej rzadko używane, no bo niestety pierwotne znaczenie tego słowa zostało wyparte przez całkowicie inne znaczenie słowa spuścić się, które operuje dzisiaj w języku polskim. Także jeżeli odwiedzalibyście Górny Śląsk i jeżeli ktoś z rodowitych mieszkańców powie wam: tyś jest ale fajny synek, albo tyś jest ale fajno dziołcha, na ciebie się idzie spuścić, to nie oznacza to, że w wulgarny sposób mówi on o zakończeniu męskiej czynności seksualnej w waszym najbliższym otoczeniu, jak się to naukowo określa, ejakulacji, tylko chcę was skomplementować i powiedzieć wam, że jesteście osobami godnymi zaufania, na których można polegać. Zostawiam wam czas na otrząśnięcie się z szoku i zaznajomienie z nową wiedzą. Ano i z całkiego serca wam winszuję, żebyście byli takimi ludźmi, co by każdy, co was trafi, poradził powiedzieć, że idzie się na was spuścić.